Ayho! Mazal-k teṭṭseḍ ar tura? Ma d kunwi d irgazen tura ɣef ay tettkel JSK. Kker fell-ak, kker, kker! Aǧǧet-aɣ ad neṭṭes a sidi, ah! Aǧǧet-aɣ ad neṭṭes, nniɣ-as akka d férié. Férié? Aha kan i k-d-nniɣ qqar-as férié. JSK attan tettheggi i tagrawla, kečč i d-teqqareḍ férié. Eh, d férié, eh. Seg le 1er mai. Tafaska ixeddamen. Ɛid lɛummal. La fête des travailleurs. Seg c'est interdit axeddim ass-agi. D ass n usteɛfu. Ǧǧet-aneɣ ad nesteɛfu, ih, ǧǧet-aneɣ ad nesteɛfu. Ad turar JSK ass-a, ih, ad turar. Ɣef la Coupe d'Algérie. La finale la Coupe d'Algérie. Amek? JSK ad tettheggi i tagrawla. Amek tebɣa ad d-tiniḍ JSK ad turar ass-agi? Ça veut dire, JSK ur tt-tḥuza ara tfaska-agi n usteɛfu. Tagi c'est de la discrimination i s-qqaren tagi. Tagi c'est de la discrimination, ih. Amek akka tu veux dire, tirebbaɛ akk nniḍen ad steɛfunt, JSK ur testeɛfa ara ass-agi? Ha? Weḥd-s kan ara turar, weḥd-s kan ara texdem. Lezzayer akk terralunti, JSK ad texdem ass-agi. Eh ben c'est de la discrimination. Ulac férié i k-d-nniɣ, ulac, kker, kker. Tu veux dire belli fkan-as-d yennayer, kksen-as le 1er mai. Tma fkan-as nnhar, kksen-as wayeḍ. Plus un moins un, ça fait zéro. C'est de la discrimination. I kečč, ayɣer ur truḥeḍ ara? Pourquoi ur ruḥeɣ ara, semḥet-iyi, ah? Bah ouais, pourquoi ur ruḥeɣ ara? Bah, aql-aɣ mačči d jjaḥ i nejjeḥ aytmaten. Ilaq ad teẓrem belli, c'est-à-dire le port n Bgayet, deg unebdu kan i ixeddem. Tura ur d-iwwiḍ unebdu, c'est-à-dire ur nezmir ara nṣubb ar Bgayet. Ma d le port d'Alger, aytmaten, ur nesɛi ara lviza. Semḥet-aneɣ, on a demandé un visa, refusé-aneɣ-d. Amek, comment qu'ils ont fait les supporters nniḍen n la JSK? Ɛeddan akk ḥerragga. Wani d-yerr, zemren-asen keččini. Tabaɛt le foot keččini, ẓid d acu d le foot keččini. Bien sûr tabaɛ. Kini ma tabaɛ le foot. Ad k-d-ḥkuɣ même. Ah, atan ḥku-yaneɣ-d ihi. Ɛeddan, qqimeɣ akka gata ad d-iḥu, mbeɛd mugreɣ-d yiwen usupporter n JSK. Ad d-ittṣubbu, ad d-ittṣubbu, ad d-ittṣubbu, mbeɛd imuger-d yiwen usupporter n MOB ad d-yettali. Iwweḍ-d ɣer yiwen umkan akkenni, amkan-nni très serré. C'est-à-dire, yiwen kan ara iɛeddin. Fehmeḍ? Nezmer ad d-mkerwaẓin dinna. Winna n MOB as-iqqar-iyi-d ad d-nayi, supporter n JSK as-iqqar-iyi-d ad nṣubb. Mbeɛd amek ara xedmen, yeɛni, msefhamen, winna n MOB akken ikunvanki-ten-as a weldi, nekkni neɛya deg uṣubbu, segmi d-nekker d aṣubbu, supporter n JSK as-iqqar nekkini, wellah ma temmiri tmurt-agi ad tt-représentiɣ di Tferka, neɣ di l'Afrique, neɣ di les tournois internationaux, ini-as nekkini ɛyiɣ di tagi, ini-as ad ṣubbeɣ ad steɛfuɣ cwiya di l'interquartier. Eh ben, qrib iṣubb. Heureusement qqnen-t winna n MOB akken, mbeɛd mi ṭṭafen afus, rran-d d asawen, wwin-d d asawen. Ih. Je vous jure que c'est la vérité. Mbeɛd ur yi-d-tedli snat à première division, yerna JSK attan teffeɣ au final la Coupe d'Algérie, bien sûr, ad tt-id-tawi. Bah oui. Exemple, par exemple, usupporter-agi, muqlet kan yeɛni, asupporter-agi, muqel d acu i d-yewwi d aɛwin yid-s, tinim-iyi-d ma la tuklal JSK ad d-tuɣal, parce que wagi hana tettwayem yewwi-d yiwen iniɣman. D acu yettraǧu s iniɣman-agi, aytmaten? Ixuṣṣ-as kan teqbuct. Mačči d taqbuct n zzit, parce que zzit uzemmur yesɛa-tt di tmurt. Non, mačči d taqbuct n yiɣi, ils s'en fout daɣen. D taqbuct n Lezzayer, la Coupe d'Algérie. Eh ben, rien qu'à supporter-agi, aytmaten, je suis sûr et certain belli la JSK ad d-tuɣal s teqbuct-agi n Lezzayer. أحب من أحب وكره من كره. Ṣaḥitu, tanemmirt-nwen. Vive JSK. Et vive Matoub Lwennas.